Om Swastiastu. Rahajeng semang alit-alit sarang sami. Nah, sani mangkin melajah indek basite paribase ring pepelajahan basa Bali. Alit-alit sarang sami, ibu sampun nyiagayang indek video nganin indek basite paribase ring lagu pop Bali. Durus piar sayang video ibu paribase ring lagu. Nah, napike punika basite paribase. Basite paribase inggih punika rerasmen wiadin pengelemut base kanggen pengelemut base sejroning webaosan kalih megegonjakan sejroning base pekraman wiadin base peswitran nyaning. Lagu pop Bali inggih punika karya sastra sane wangunyane merupa puisi Bali anyar sane ketembangang miwah keanggen basa Bali. Lagu pop Bali ketilik ring soroh nyane punika ngeranjing ring puisi Bali anyar sane. Nah, basite minakadi sesonggan, sesenggakan, wewangsalan, sloka, belat badan, pepindan, sesawangan, cecimpedan, cecangkringan, sesimbing, secangkitan, raos ngempilin indayang. Nah, sani mangkin wonten lagu pop Bali sani mendaging basite paribase. Nah, niki wonten lagu pop Bali minakadi mejempong bebek saking Gus Ubabah. Niki liriknya wonten bebek bikul bulune langah tiing kangin gede bolongne. Pojo ngambul luh dek bekul jalan mesomah dingin awakne. Rujak sentul kewah mengalih rujak cengur meimbuh tempe luh dek bekul sudang sedih dewek beli mulu lacur parah idupe. Nah, yang sani ngangen sajak nika mewaste peparikan. Nah, niki judulnya nih mejempong bebek artinya jambul. Nah, niki mewaste belat badan. Mejempong bebek artinya jambul ngambul. Nah, niki sani mewaste peparikan sama niki sapa teh peparikan. Lantur lirik nane wenten peparikan malih niki mewaste peparikan. Nah, niki sareng peparikan mawinan niki wenten sajak NL niki pateh NL. Nah, alit-alit awatahamu niko dumun indik basite paribase ring lagu pop Bali. Semua aturan ibu puputin ibu Andro Pramusanti. Om Santi.